Tumbada Toina Manglaknaba Karina Thokhanbano Karamna Chang Hanthagadage. Tumba matamda Manglaknaba haibasi miyoi ayambana thengnaraba thawongni. Adubu manglaknariba aduna maram oiraga numidangduma tumba yahandaba yawba natraga toina manglaknagalagadi khudongchadaba kaya thokhalakpa yabagi oithokpa leitaba nate. Manglaknaba natraga akiba mangmangba haibasi anxiety leiba natraga haukiba punsida yamna akiba thogdoksing thengnakiba chahi tangka khudingmaki oina amada hekta thokpa yai. Asiguma manglaknabasing asi yamna toina mayoknarabadi miyoi adu nightmare disorder nare haibasi soidraba wafamni. Masi maram kayamuk lei maramsing adugi matangda khara khangminnasi. Aikhoigi nungtigi punsida wakhal nungaitaba pakhatpa natraga wakhal charangnabana chingba yamna mayoknaragadi mental health condition da balance oidabana maram oiraga manglaknabagi thawong thokhalakpa yai. Chronic stress leiba miyoi singdana nightmare disorder develop torokpa yabagi chang wangi. Akaknaba drug kharana brain manungi reaction singda yamna chawna chaithing piba ngammi. Maduna manglaknabagi thawong sing thokhanba yai. Blood pressure gi pill sing, antidepressants sing amadi Alzheimer's lainagi hidak langthak sing asina manglaknaba thokhanbaga mari leinai. Miyoi ama mahaki punsida yamna awaba experience ama khudam oina yamna thina asok apan nangkiba physical natraga sexual abuse natraga traumatic events sing mayok nakhiba leiragadi maduna mahaki mental health ta taseng effect tawi. Maduna maram oiraga mayok nakhiba aki tujunglaba thogdok sing aduga mari leinaba manglaknaba ohelai. Psychiatrist singna manglaknaba asibu post traumatic stress disorder gi symptoms singi manungda amani hainasu hairi. Asumna akibagi masak oiraba manglaknaba aduna maram oiraga sleep deprivation tawhalli. Bhut pret ki akiba movie sing lyric sing natraga yamna akiba TV show sing tumlamdai di yengbana akiba mangmanghanba yai. Maduna akiba pokhanba yai adugumba show sing aduda yawkiba akiba sin sing adugi maramda khanba amadi mitmangda uduna leiba aduna akiba manglaknabagi thawong wangkhat halakpa yai. Kanagumba miyoi amana stress su leitraba natraga akiba movie sing yengbasu tawdraba fawbada nungaitaba mawongda manglaknabagi thawong asi adumak tawragadi madu miyoi adugi tumlamdai matamgi chaba amasung thakpagi hainabina oirambasu yai. Tumba changlamdaida mathong khangdana yamna ka henjinna chasinba tawroidabani. Maramdi maduna hakchangi metabolism yamna wangkhathalli amadi brain gi activity hengathalli. Tumbagi matam mathong marang khangdabanasu manglaknabagi chang hengathanba yai. Aikhoina karigumba posak amagi maramda khallaroi haina khalluragadi maduga mari leinaba wakhalsing brain na leptana generate tawduna leigani. Asum tawba asina khalloidaba wakhal kharana potha phangkhangdaba amadi chokthabaga loinana chronic nightmare sing thokhallai. Asigumba common oiba manglaknabagi issue sing asidagi nanthoknaba tumlamdaida hiri konba haibadi meditation tawbagi hainabi semgattuna yengba yai. Manglaknabagi khudongchadaba mayoknadanabagi pambaidi balance oiba tumbagi routine ama inba haibasini. Yamna nungaina tumbagi damak thaurang tawbu oina changbu pothahanba amadi ingthahannaba hygiene practice sing khudam oina tumlamdaide iruzaba amadi brush tawbana chingbusu chang yengba yai. Kanadaba thawong sing khudam oina numidangda movie ka hena yengbagi thawong thadokadabani. Nganna tumbagi hainabina tumbagi mari leinaba khudongchadaba sing hanthahanba ngami. Nongmagi thengnakiba stress pumnamak hiri konduna pothahangadabani. Hakchangda leiramba stress sing mapanda puthokhinaba amadi hakchang ingthahannaba ningsa kanglon sing tawba yai. Masina mental health regulate tawnaba amadi chronic nightmare hanthahannabagi khwaidagi faba lambini.
ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯀꯛꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯗ꯭ꯔꯒꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯦꯅꯥꯂꯥꯏꯖ ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯦꯒꯦꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯛꯍꯟꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯥꯕ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯍꯟꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯍꯟꯗꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛꯁꯨ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯦꯟꯖꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗ ꯇꯝꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ, ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ, ꯏꯄꯨ ꯏꯕꯦꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯣꯠꯂꯤꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯁꯣꯟꯊꯔꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯍꯛꯁꯦꯜꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ꯫ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯁ, ꯑꯦꯟꯖꯥꯏꯇꯤ, ꯗꯤꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ PTSD ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯂꯥꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯍꯟꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫